The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Pur ni 23 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. CNO CNDF UCR biaceih zung nih June thla chungah case 14 an tawlrel khawh. Thonghnih 21 in 22 kum chungah nuhrin covo buarnak a tam biknak ram cu Myanmar a si tiah Forum Asia nih a thanh. Titanic lawng rawk zoh dingin a kalmi minung panga hna cu an nunnak a liam cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma Ruat Farm Bawl ka si. Kale Kabaw hrambunh CNO CNDF UCR phu biaceih zung nih June thla chungah case 14 bia kan ceih i kan tawlrel khawh tiah CNO CNDF UCR nih an thanh. CNO CNDF UCR nih an langhter ning ah case hra hi rithaisii case an si i rithaisii hmannak case nga hna cu thla thum in thla hnih tiang thongthlak dingin bia an khiahpiak hna. Rithaisii zuarnak case nga tu cu a tam bik thla nga in thla hnih thongthlak le chiat sing 50 in sing thum tiang tangka liam dingin bia an khiah tiah theih a si. A dang case pali cu leihmun i cuhnak a si i Chin Act upadi ningin CNO CNDF UCR nih an tawlrel piak hna. An tlaihmi rithaisii bawm 17 cu mei in an khangh tiah theih a si. CNO CNDF UCR biaceih zung ṭuanvo ngeitu nih a chim. Hmunhma humhimnak ruangah caan saupi tiang thongthlak dingah a tlamtling lo. A dang a tangmi case hna zong a rannak in tawlrel khawh kan i zuam lai tiah a chim. Chin ramkulh Tonzang khuachung Siangcangruun sianginn ah June ni 20 zanlei ah khan puahkehnak a chuah ruangah sianginn khaan hna an rawk i June ni 21 zinglei ah bom pelpawi hmuh a si caah sianginn an khar tiah Tonzang khuami pakhat nih a chim. Tonzang khuachung sianginn chung i bom hi zei bantuk phu nih an hmanhmi si ti cu theih khawh a si rih lo. Thonghnih 23 in 24 kum cacawn kum ah Thantlang peng telh lo pengkulh dang pariat in sianginn 390 leng hon a si. Sianginn kai dingin min cazin a petu hi thong 50 leng an si. SSC nih uknak a lak hnu ah Chin ramkulh ah sianginn kai dingin min cazin a petu an tam bik kum zong a si. Thonghnih 21 le 22 kum chungah Asia ram 22 ah nuhrin covo buarnak tambik cu Myanmar ram a si. Nuhrin covo buarnak 1600 leng a cang tiah Forum Asia nih an langhter. Asia nuhrin covo dirkamhtu le ṭhanchonak bu Forum Asia nih kum hnih voikhat in an thanh tawnmi nuhrin covo buarnak kongah Myanmar ram hi a pakhatnak a si i a pahnihnak le pathumnak ah Thailand le India ram an si tiah June ni 22 ah an langhter. Forum Asia nih a langhter ning ah nuhrin covo rungvengtu hna chungkhar bu le tualchungmi cungah a tlawm bik voi thong li zali le voi 50 nuhrin covo buarnak an tuah tiah an langhter. Forum Asia nih an thanh ning zatlang bu le uktu hna cu Myanmar ram chungah nuhrin covo buartu an si. Democracy dirputu hna cungah nuhrin covo buarnak a tam i nu hna cung zongah nuhrin covo buarnak a tam tiah Forum Asia nih cun an thanh. Sagaing ramṭhen Debayin peng ah NLD party palai hlun Win Myint Aung cu NUG cozah mipi rungvengtu phu Pakapha nih an tlaih tiah PDF in chimnak nawlngeitu nih a chim. June thla chungah Swebu thonginn ah cakuat a va chiah i a kir lei ah mipi vengtu phu nih cun an tlaih. Win Myint Aung cu sac ralkap sinah a rak i pe balmi a si i cu kong he pehtlai in biahal ding a um caah mipi vengtu Pakapha nih an tlaih tiah theih a si. Atu hi biahalnak an tuah cuahmah lio a si i fianghlang tein chim awk cu a ṭha rih lo tiah a chim chap. NLD party palai hlun Win Myint Aung cu sac ralkap mi nawlngeihnak an lak hnu in a sami a nupi, a fapa le a naupa cu thonghnih 21 August ni 18 ah sac ralkap nih an rak tlaih hna hnuah amah zong an rak tlaih i an thlah ṭhan tiah theih a si. Win Myint Aung tel in Yangon ramṭhen Chief Minister Phyu Min Ting, NLD Central Committee chungtel Sandra Min le Tulun cu sac nih thimnak an tuah dingmi he pehtlai in NLD cu rawiphiar in sac lei ṭang in thil an tuah caah NLD Central Committee nih March ni thum ah party sinak in an rak chuah hna. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi tiah Palaw PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Palaw peng Pingkung khua pawng ah hmunthum in rallam a sialtu sac ralkap hna cu PDF nih an kah hna i kahdohnak ah cun sac ralkap pahra hrawng an thi. Sac ralkap pakhat ruak cu PDF nih an lak tiah theih a si. June ni 20 chun suimilam 11 le minute 40 hrawng ah Kade khua in rallam sial ah aa thawhmi sac ralkap le Pawakung khua ah umhmun hnih in rallam a sialmi an dihlak ralkap thazaang 200 hrawng cu PDF nih an kah hna i June ni 21 zan suimilam 7 hrawng ah fak ngai in kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun sac lei in ralkap pahra an thi tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Meih pengkomh PDF battalion pakhat tel in tualchung hriamtlai phu fonh nih an kah hna i PDF lei in ralkap pakhat nunnak a liam ve tiah theih a si. Palaw peng chungah kahdohnak a fak chin khomi a si caah Meih Palaw lampi cu hman tuk lo dingin PDF nih nawlnak an tuah. Magway ramṭhen Saw peng ah rallam a sialmi sac ralkap mawṭaw cu June ni 21 ah Saw PDF nih bomb an puah hnawh hna i sac ralkap a thimi an tam tiah People Spring nih a ṭial. Pakhuku in Cohṭhu lei a kalmi sac ralkap 100 hrawng a phurtu mawṭaw cu June ni 21 zan ah Saw peng Angia khua le Taping khua kar ah Saw PDF le Ṭangṭi phu nih bomb in an puah hnawh i ralkap 15 nak tlawm lo an thi. Sac ralkap pawl cu hmai ah kal ngam loin an i tap. Bomb puah ruangah sac motor pahnih zong an rawk. Ṭangṭi phu lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Sac ralkap nih June ni 21 ah Saw peng chungah hriamngan duh paoh in an kah ruangah Yuata khua ah ralhrial in aa dormi hna le phungki tel in tualchungmi pasarih cu hriamngan kuan in hliamhma an pu. Minung pali cu an hliamhma a fak ngai tiah theih a si. Pakhuhku in a chuakmi sac ralkap motor run cu Cohṭhuh lei an kal caah Cohṭhuh um mipi ralkap nih khuate lei ah miakpi an kah. Sac ralkap motor run hna cu Cohṭhuh um sac ralkap hna caah hriamnam le zenkuan an phorh a si kho men tiah tualchung mi hna nih an zumh. KNU Brigade paruk hmunhma Dupalaya pengkomh ah luancia May thla chungah kahdohnak voi 31 a chuak i kahdohnak ahcun sac ralkap 46 an thi, 40 hliamhma an tuar tiah KNU nih nihin June 23 ah cathanh an chuah. KNU lei nih cun sac ralkap pathum an tlaih tiah an langhter. Kahdohnak ah sac ralkap hna cu KNU tang um KNLA le tualchung hriamtlai phu fonh nih an kah hna i tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pakhat nunnak a liam pinah panga hliamhma an tuar tiah KNU nih a langhter. Dupalaya pengkomh ah hin May thla chungah sac ralkap nih vanlawng in voi kua kahdohnak a tuah lengah hriamngan voi 103 hrawng an thlah i kum 13 ngakchia pakhat tal in sualnak ngei lo tualchung mi pathum nunnak a liam i 17 hrawng hliamhma an pu. Cu pinah inn 20 leng a rawk i cinthlaknak dumhau hna zong an rawkral tiah an langhter. Kahdohnak ruangah Dupalaya pengkomh in minung 20,523 cu ralhrial dirhmun an phan i sac nih nitin ngawt in hriamngan an thlah ruangah le vanlei kahdohnak a tuah ruangah tualchung mipi cu thinphang in an um i an zamnak hmunhma zongah ruahti a tlak caah eidin le sii-ai ah an chambau ngai tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Salinci Pengyong Pinci khuakomh ah tualchung mi 14 cu sac ralkap nih an thah hna pinah minung 30 leng an tlaih hna tiah mino phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap pawl cu Ngongpinci sakhan an phanh hnu in sualnak ngei lo tualchung mi hna cu a ruang um loin an thah hna i June ni 11 in June ni 19 tiangah tualchung mi 14 thah an tong i hliamhma tuarmi zong an tam tiah khuami hna nih an chim. Sac ralkap nih nikua chungah minung 14 nunnak an lak pinah 30 leng an tlaih hna i tlaih a tongmi hna hi Ninṭaw khua le Ṭhanṭaw khuami deuh an si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. June ni 14 ah khan Ngawngpinci sakhan pawng ummi Ṭhanṭaw khua chaklei ah thilri a thiarmi Ṭhanṭaw khuami hna cu sac ralkap nih an kah hna i cu ni ah cun minung pahra hrawng an thi. Nunnak liammi hna chungah minung pahnih ruak lawng lak khawh a si i a dang a tangmi ruak cu an la kho lo tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih a chim ning ahcun June ni 11 Zanlei zongah khan Ṭhanṭaw khua pawngah sac ralkap nih tualchung mi pahnih an thah hna. Sac ralkap an um peng caah an ruak zong lak khawh a si lo. An ruak cu uico nih an ṭam len ka hmuh. June ni 19 ni zongah Ṭhanṭaw khuami thluak le tlamtling lomi pa pakhat cu sac ralkap nih an kah i cupa ruak cu kan lak khawh tiah a chim. Sac ralkap hna cawlcanghnak ruangah tualchung mi tam deuh cu Ralhrial dirhmun an phan i an samnak hmun ah nunnak liammi hi panga hrawng an um cang. Nunnak liammi hna chungah a tam deuh cu lungzawtnak a ngeimi an si. Tlaih a tongmi 30 leng cu sac ralkap nih an umnak sakhan remhter dingin rian an ṭuanter hna tiah tualchung mi hna nih an chim. China nitlak chaklei Yanchuan khua chung um eidin dawr pakhat ah puahkehnak a chuak i cu puahkehnak ruangah cun minung 31 nunnak a liam tiah VOM nih a ṭial. Cu thil cang ruangah cun minung pakua tlaih an si tiah palek lei in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Puahkehnak a chuah hi June ni 21 zan ah a si. Puahkehnak a chuahnak a ruang cu gas a zuh ruangah a si tiah an chim. President Xi Jinping nih a si khawh chung bawmhchanh rianṭuan dingin le puahkehnak aa thawknak kong thawngfiang hlat dingin nawl a pek hna. Puahkehnak a chuahnak eidin dawr ngeitu zong an tlaihmi hna chungah aa tel ve tiah cozah media nih a langhter. Atlantic rilipi tonei ah ummi Titanic lawng rawk zoh dingin rili chung kalnak Titan lawng in a kalmi minung panga cu an dihlak tein an nunnak a liam cang tiah rili US Coast Guard nih June 22 ah an thanh. Titanic lawng rawk umnak in pe 1600 tluk aa hlatnak ah rili chung kalnak Titan tilawng a cheu bang pelpawi panga kan hmuh tiah US ti ralkap ṭuanvo ngeitu Mojer nih a chim. Ti pressure a fah tuk caah Titan tilawng cu a puak i zeiruang ah dah hi thil hi a can i zeitik caan ah dah a puah ti cu kan hngal rih lo. Titan tilawng pelpawi hna cu rili chung kawl hawlnak seh robot ROV nih a hmuh tiah a chim chap. Nunnak a liammi hna ruak hi kan hmuh ṭhan hna lai tiin kan chim khawh lo pinah kan fehter ngam lo tiah Mojer nih cun a chim. Titanic lawng rawk zoh dingin minung panga phurtu Titan tilawng cu June ni 18 ah aa thawh i suimilam pakhat le minute 45 a rauh hnuah pehtlaihnak a cat tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.